Ko engka to mala riolo tanata, engka to mala waramparatta, HP-ta atau lakketta, Bu, mesti makkedeki tajenni, Mbok. Lutuntu ko ki ahera. Iye makkukkue mukalaka, tapi matu ki ahera de mulle lolos e. Tongeng, Pak, Bu. Rata-rata mappakkero maneng atitta. Akko mappakkero mi de to to madosa. Engka tau jata mi tu nabicara. Akko engka nalolongeng jata, ai, semangat ladde je. Engka metto tu tau peddiriki ati, Pak, Ibu-ibu, dalam hidup ini. Tapi perlu irisseng. Akko talolongengngi to mappakke, bagaimana carana? Napagguruki Puang Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على رسول الله وعبده، وعلى آله وأصحابه من بعده، أما بعد. الحمد لله، ثم الحمد لله. Siddi dalle loppo parellu isukkuruki iye ele'e. Erenatu alhamdulillah, pada yaleki addiseng-disingeng nennia kesempatan, sehingga pada engka manekki lo passukku'i sala seddi parentana Puang Allah Ta'ala. Erenatu sempajang subuh secara berjamaah. Tenri seddi tu, Pak, Ibu-ibu, adecengeng loppo talolongeng iye ele'e. Walekki siddi gambarang. Maga tasedding akko engka to malekki dui 1 miliar. Ah, nulle to mario ladde. Makkada manekki alhamdulillah dalle loppo. Bahkan, Pak, Ibu-ibu, nulle ero tau malekki 1 miliar tapidangi makkeda we idi natu tau paling makanja, paling luar biasa dalam hidupku. Nasaba magai anakku nabawang, eppoku nabawa, keluargaku nabawa, de nengka nalekka dui 1 miliar. Tapi idi talekka dui 1 miliar, dalle loppo ulolongeng. Tateppu-teppu asenna ero tauwe, tasanjung-sanjungi. Tapi maga taseddi, Pak, Ibu-ibu, nalekki ero tauwe dui 1 miliar, tapi de to moto onna ele. Maga taseddi meloki 1 miliar, tapi de to moto onna ele. Makkeda manekki, ai, aja'na. Aga angke'na 1 miliar ako mateka? Degaga angke'na, bahkan namo 1 triliun yalekka de to welo. Nasaba mage mate na baja. Aga gunana? Maka tenri seddi, Pak, Ibu-ibu, mototta onnangngi pole tinrota itu lebih mahal daripada uang 1 miliar, bahkan 1 triliun. Tapi terkadang jaraki massukkuru. Jaraki mabbaca doa, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur." Padahal seharusna ele-ele tu ibaca iye doe ako moto tinruki. Dalle loppo nalekki Puang Allah Ta'ala tenri sedding. Apalagi alhamdulillah, pada tommoto maneng mabbere jama subuh. Makkeda Nabitta, "Man shalla subha fi jama'atin faka'annama qama laila kullah." Nigi-nigi tau mabbere jama subui, pappada pahalanna ko massempajangi siwenni fenno. Biasa-biasa mi iye, Pak, Ibu-ibu, tapi ako bertepatangi siba malam Lailatul Qadar, idi na tossaro ladde dikali dengan 1000 bulan. Makanna aja tacekke bere jama subutta. Itu matu siruntukki tu malam Lailatul Qadar. Malam terbaik dalam satu tahun yang hanya bisa kita dapatkan di 10 malam terakhir. Tappakanjaki mettoni adecengetta ero wenni. Tomatoakku malebbiki, nennia silessureng malebbiki engka hadere. Tenri sedding 20-ni siddi puasatta lollo iya essoe. Berarti 20-ni lettu. Yang menjadi pertanyaan, apa ibu-ibu, taddampengika iye puasatta 20 lettu e mattomba temme'ni ga to de'? Nasaba taddampengika mappuasaki ki uleng ramalangnge, de'na makkeda to mappuasa bawang. Engka targetta. Aga targetta, Pak, Ibu-ibu? La'allakum tattaqun. Supaya kita menjadi orang yang bertakwa. Ana ero takwae wedding ilolongeng akko mattemme-temme pi puasatta. Akko depa nattemme-temme ai, lupu dekkami tu ilolongeng. Akko pahala engka, tapi kalau sifat kita tidak dapatkan. Magiro nasiroki Puang Allah Ta'ala mappuasaki uleng ramalangnge. Supaya pertama, Pak, Ibu-ibu, ipeneddingi yaseng lupu. Ipeneddingi yaseng dekka. Ipeneddingi ternyata akko malupuki, akko madekkaki, tiba-tiba mega anre-anre ki olota, mario laddeki tu sedding. Ipagguruki madekka, ipagguruki malupu, ipagguruki mario ladde akko engka na anre-anre ki olota, supaya ini menjadi sifat, supaya mattemme-temmei. Sehingga akko engka tau tita masessa, makkeda, "We, tabantu laloi kasi'na, upeneddingini tu." Nampa Nabitta napometto sahaba'e, "Massa'il illa a'ta." De gaga to marilloki Nabitta millo bantuang kecuali pasti Nabitta nabantu ero tauwe. Bayangkan, Pak, Ibu-ibu, sampai de gaga duina, sampai de gaga wedding nabbereang, tette'i mabbere Nabitta. Carana aga? Massappai, napidangngi Bilal, "Hai Bilal, sappaka yolo pakkinreng, iga melo pinrengekki." Tunaikangngi kasi keperluanna iye tauwe. Magi Nabitta tu mabbere akko engka to marillau? Nasaba napeneddingini lupu'e, maderita tellu batu nasio'ki babuana. Akko mappakeni perasaatta e gara-gara puasa, Pak, Ibu-ibu, berarti matemma-temma ni puasae. Nampa tu di akhir bulan suci Ramadan, engka yaseng sekke pittara. Nasaba magi akko makanja'i puasatta, mesti mappessu sekke pittaraki. Napometto Nabitta, "As-siyam mu'allakun bainas sama'i wal ard, la turfa illa bizzakatil fitr." Ero puasata taggantung mopi, depa nalettu lengngi'e. De'ni yakka kecuali hura tapessu sekke pittarata. Karena memang apa? Nasaba ini puasa dan berbagi, Pak, Ibu-ibu, tidak bisa dipisahkan. Bahkan dalam riwayat yang sahih, makkeda sahaba'e, "Farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitr tuhratan lis-saim minal lagwi war rafath." Rasulullah mewajibkan zakat fitr sebagai apa? Tuhratan lis-saim, sebagai pembersih bagi orang yang berpuasa dari perkataan sia-sia dan perbuatan sia-sia. Jadi terkadang wettutta mappuasa mega ada-ada de'na parellu ipessu, ipessu toh. Terkadang mega jama-jama de'na parellu ijama, ijamawi. Sehingga dengan kita keluarkan nanti zakat fitr, Allah bersihkan itu. Napaccingi kekurangatta dalam berpuasa. Bahkan makkeda Nabitta, "Tu'matan lil masakin," sebagai makanan untuk orang-orang miskin. Artinna berbagiki, Pak, Ibu-ibu, engka to tita masessa tabantui. Itulah hakikat puasa yang kita jalankan. Engka tu iye baru-baru viral, Bojes dengan Lia. Akko viral, viral, de' nengka de' nanyambung, mesti nyambung ibu-ibu. Iye Lia dengan Bojes, Pak, Ibu-ibu, melo botting de'ga dui sehingga melo marantau. Magi nama wettunna ro melo botting mega ladde tau bantui. Bahkan bottingna, Pak, Ibu-ibu, duangngesso duampenni de' napaja tau metu engka. Sampai artis datang menyumbangkan lagu gratis. Bayangkan iye. Magi na mega tau bantui. Nasaba makkeda ro tauwe kasi hura upeneddingi meloka botting na de'ga duiku. Saya pernah berada di titik itu sehingga mega tau bantui. Nasaba maga, Pak, Ibu-ibu, narasakangngi ero tauwe makkeda huraka masessa mappakkoro. Mappakkoro toni ro kasi akko engka tita to masessa di sekitarta, langsung makkedaki, "We, tabantu lalo kasi hura urasakang tu." Erona ro yaseng puasa ko mattemme-temmei. Menjadi sifat. Dan ternyata, Pak, Ibu-ibu, kalau kita nanti pulang, tukka'mi akurangnge. Buka surat Al-Imran ayat 134. Ternyata ciri-ciri orang yang bertakwa, Pak, Ibu-ibu, napau Puang Allah Ta'ala, "Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra." Yakni orang-orang yang senantiasa dia berbagi, dia memberi, baik dalam keadaan lapang ataupun sempit. Namo masessa nabantu to tauwe. Iro ciri-cirinna to bertakwa. Dan itu bisa kita dapatkan akko mattemma-temma i puasatta. Kemudian dalam hadis napidatoki Nabitta, makkedai, "Idza sabbaka ahadun au jahula alaik, fakul inni shaim." Akko engka tau nakkada-kadaiko, naccule-culeiko, lo newaki massasa atau mappangewang, fidabbanni fa inni shaim, taddampengika mappuasaka kasi. Artinna aga, Pak, Ibu-ibu? Akko makanjai puasatta, kita dapat menahan amarah. Mampuki tahangi caita. Iye Nabitta, akko masalah puasa mattemma-temma ladde. Nasaba Nabitta cennya bawang uleng Ramalang mappuasa, Pak, Ibu-ibu. Nabitta akko makkedai masalah amarah, beliau kalau agama Allah dienjak-enjak, dihina, beliau pertama kali yang marah. Tapi Nabitta, Pak, Ibu-ibu, kalau masalah dirinya yang dizolimi, yang disakiti, seketika itu juga Rasulullah langsung memaafkan. Bagaimana Rasulullah di Taif dilempari batu sampai 5 kilo 400 meter. Irempai batu, Pak, Ibu-ibu, sama anak muda, anak kecil. Tapi Nabitta, engkani malaika'e makkeda, "Hei Muhammad, agi-agi millau muakka limammu, tennanno naseng." Iye penduduk Taif cappu maneng. Cennya bawang to rempekko, bahkan orang tua mereka semuanya akan binasa. Tapi Rasulullah ketika itu juga langsung dimaafkan. Maga tasedding engka to rempeki batu sampai maddara-daraki, sampai mallalaki 5 kilo lebih. Maga napeddina. Tapi seketika itu juga Rasulullah langsung maafkan, Pak, Ibu-ibu. Idi, akko engka to jagguruki, bonyokmi bawang timutta, makkeda, "Tajenni, Mbok, dena musalama." Lutuntu ko ki lino, laporo ko ki polisie, ki akhirat lutuntu tokko. Nasaba magai, depa nattemma-temma puasatta. Akko masalah cai Nabitta, Pak, Ibu-ibu, makkeda Anas bin Malik, pembantunna Nabitta selama 10 tahun. "Khadimtu Rasulullah asyra sinin." Saya membantu Rasulullah menjadi pembantu beliau selama 10 tahun. De' nengka cicemmo naseng nacerika. Padahal iye Anas bin Malik anak-anak biccu. Bayangkanni Nabitta namekke anak-anak de' to namacai. Makkeda Anas bin Malik dalam riwayat Imam Bukhari, satu wettu nasiroka Nabitta. Jokkana naseng wettukku jokka, siruntuka anggotaku maccule-cule. Maccetoka maccule naseng. Sampe-sampe wallufei aga nasiroangakka Nabitta. De' nametta engkani naseng campaka pole munri, makkeda, "He Anas, tegani usurangekko e?" Makkeda Anas bin Malik, "Demi Allah, de' nacerika naseng ero wettue." Magani idi, Pak, Ibu-ibu, akko tasiro anatta tiba-tiba lennyei, de' gaga napigau. Be, pakandetto teppa. Tapi Nabitta de'. Memang ero puasanna Nabitta mattemme-temme. Dan ternyata, Pak, Ibu-ibu, akko tukka onnangngi Quran surat Ali Imran ayat 134, ternyata ciri-ciri orang yang bertakwa, wal afina anin nas, wal kadhiminal ghaidha, wal afina anin nas. Orang itu dia mampu menahan amarah dan dia mampu memaafkan orang yang bersalah kepada dia. Jadi, akko meloki mite puasatta iye tongnge makanja niga atau de', maka kita bisa menahan amarata, Pak, Ibu-ibu, dan bisa memaafkan orang yang bersalah kepada kita. Maga taseddikkue. Nulle tu kapang riolo engka tanata hura nalaki tauwe, Pak, Ibu-ibu. Akko hura nala tanata tauwe namakkedeki uhallalakengngi. Talani waddampengi dosata, berarti makanja puasata iye tongnge. Akko engka to riolo nala HP-ta, tissa makkeda iye mala iye. Tiba-tiba makkeda we uhallalakenni, talani ndi. De'na marigaga. Makkeda makanja'ni puasata iye tongnge. Apalagi ibu-ibu, akko engka to mala lakketta. Tiba-tiba makkeda, "Ah, uhallalakenni, alani ndi." Berarti mattemme-temme'ni puasata iye tongnge. Akko de'pa tullei maddampengengngi tauwe kasi'na. Mannessa sala iye tauwe kidi'e. De'pa tulle maddampengengngi, ikhlaskangngi, berarti taddampengika. Belum lagi kita menjadi orang yang bertakwa. Ero takwa, Pak, Ibu-ibu, de' mettoto namagampang. Matu akko makkatobba tauwe tangkalinga situ masalah takwa. Tu iparengngerangiki. Nasaba magai, ini dalam masalah takwa, Pak, Ibu-ibu, memang tidak mudah. Mesti atitta mapaccing. Terkadang rata-rata akko engka to mala riolo tanata, engka to mala waramparatta, HP-ta atau lakketta, Bu, mesti makkedeki tajenni, Mbok. Lutuntuko ki ahera. Iye makkukkue mukalaka, tapi matu ki ahera de' mulle lolos e. Tongeng, Pak, Bu. Rata-rata mappakkero maneng atitta. Akko mappakkero mi de' to to madosa. Dessa to madosa. Nasaba magai, waramparatta sendiri melo ituntu. Melo iala. Cuma taddampengika, tasessemi aleta, talambaki aleta tama lalenna suruga. Seharusna, Pak, Ibu-ibu, orang-orang yang hatinya bagus, maddiolo tama suruga. Terutama paling masiga tama suruga, paling yolo, bahkan yolopi daripada Nabitta. Nabitta mukkai, tiba-tiba engka makkunrai tama lalenna suruga maddiolo. Heh, magi iye tauwe? Makkutana Nabitta, "Iga kidi?" Naseng, "Iya'na naseng janda mate lakkekku, de' nengka ubotting lettuka mate." Jadi ibu-ibu e, akko meloki maddiolo tama suruga. Mate lakketta, Bu, berjuangki kasi rawai anata sampai mateki. Akko tajamai iye, idi maddiolo tama suruga. Beda ko buranewe. Akko mate benena gare makkeda panrite, semakin mette madduda, semakin makruh. Nah, beda. Tapi akko makkunrai memang seperti itu. Lulanjui pema, Pak, Ibu-ibu. Jadi, akko engka tau tapeddirengngi ati, makkeda tajenni, Mbok. Lutuntuko matu ki ahera. Mannessa tu tanaku mala mopi. Mannessa tu waramparakku, wita iko mala HP-ku massakkako. Tajenni serimunri lutuntukko. Akko mappakkeiki, Pak, Ibu-ibu, de'to to madosa, nasaba tanata sendiri, waramparata sendiri melo tala. Cuma lambaki tama suruga. Orang yang hatinya bersih maddiolo tama suruga. Sehingga akko engka to depa namapaccing ladde atinna, melo mattuntu napeddireng ati tauwe, maka, Pak, Ibu-ibu, mattajaki yolo matu ki ahera tasappa ero tauwe. Engkaniro naseng? Asa nombo tama suruga, de tu lutuntukko. Tennanno. Gara-gara tatajengi ero tauwe, Pak, Ibu-ibu, lamaki mattajeng depa tatama suruga. Magani tasedding akko lima to tapeddireng ati. Lima to tasappa matu ki ahera. Tanna tamba metteki tama lalenna suruga. Makanna napau Puang Allah Ta'ala, "Wa an ta'fu aqrabu littaqwa." Kau maafkan dia, itu akan lebih dekat kepada ketakwaan. Nampa tu, Pak, Ibu-ibu, silaturahmi, berkunjung kepada keluarga, menyambung hubungan baik dengan orang yang kurang baik dengan kita, itu termasuk sunnah-sunnah bulan Ramadan dan hari raya Idul Fitri. Nasaba magai, meloki lolongengi iye sifae, bagaimana kita saling memaafkan satu sama lain sebelum bulan suci Ramadan ini berakhir. Cukuplah taddampengika. Tau-tau riolo, Pak, Ibu-ibu, mappulo-pulo taunni mappuasa, tapi terkadang engka mopa to ipeddireng ati. Engka mopa tau maja ladde irita. Cukupni to riolo. Iya taungnge tausahakangngi orang yang seperti itu dalam hidupta, maka tausahakangngi kasi taddampengengngi. Memang dalam hidup ini, Pak, Ibu-ibu, degaga tau tuo, degaga peddireng ati. Nabitta nabawang manessa to makanja, degaga salanna, tapi ada orang yang tidak senang sama Rasulullah. Tegi-tegi jokka Nabitta maddakwah, jokka tokkaro kasi ammurena Abu Jahal, maka dehe aja macceri to jangettu itu anureku. To maja metto itu tauwe, aja macceri. Maddakwah si Nabitta, irempesi kotorang unta. Tapi Nabitta, Pak, Ibu-ibu, orang seperti ini bukan dibombe, bukan diputuskan tali silaturahmi. Bahkan dalam riwayat fikih sirah, itu Rasulullah mendatangi Abu Jahal setiap hari. Nadakwai. Sebelum Nabitta jokka maddakwah ki onrong laingnge, najokkai yolo Abu Jahal, nabicara makkeda, "Meloki ga ammure tama selleng? Iye sellengnge makanja." Artinna aga, Pak, Ibu-ibu? Rasulullah tidak pernah dendam kepada Abu Jahal. Dalam hidupta, pasti kita semua pernah rasakan. Ada orang yang selalu mencari keburukanta. Engka tau jata mitu nabicara. Akko engka nalolongeng jata, ai, semangat ladde je. Engka metto tu tau peddiriki ati, Pak, Ibu-ibu, dalam hidup ini. Tapi perlu irisseng, akko talolongengngi to mappakke, bagaimana carana? Napagguruki Puang Allah Ta'ala. "Fasbir ala ma yaqulun." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Sabbarako agi-agi napau, aja namuewai." Jangan mi kita ladeni orang seperti ini. Nasaba magai, akko taladengi, Pak, Ibu-ibu, mesti assasangeng polena, mesti putus tali silaturahmi. Carana aga? Napagguruki Puang Allah Ta'ala, makkedai, "Fahjurhum hajron jamila." Jaga jarakki dengan mereka. Aja to mareppe ladde. Aja to akrab ladde siba ero tauwe. Nasaba magai, irissengi akko akrabki siba ero tauwe, mesti assasangeng polena. Taddampengika, beda tu orang yang dibombe, orang yang kita putuskan tali silaturahmi dengan orang yang kita jaga jarak dengan dia, Pak, Ibu-ibu. Akko tabombe i tauwe, lalomi bawang ki yolo bolana, ceki je mita pintunna. Makalalleng isedding. Apalagi akko siruntuki, siduppaki, be, jana isedding. Pappada ko meloki isedding tallo. Bahkan taddampengika engka lalo laleng atitta terkadang makkeda, "Pamate sisenni kasi." Supaya de nu mapeddi atikku. Tapi akko ibombe i, Pak, ibu-ibu, mappakke maja mopi agamata, taddampengika, depa namakanja. Nasaba magai, napau Nabitta, "La yadkhulul jannata qati," tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahmi. Maka lu sampekaki kue, apapun kelompokta, bagaimanapun pahamanta, jangan sampai kita membombe orang memutuskan tali silaturahmi. Paling parah, Pak, ibu-ibu, jaga jarakki. Siruntuki tetteki macawa. Tesiruntu tetteki makkeda, "Assalamualaikum." Akko marello doakki kasi tu yello doangettoi. Maka inilah yang terbaik, Pak, ibu-ibu. Makana terakhir lo pidakki, tausahakangngi iye taungnge, tala barakka'na puasatta, tala barakka'na uleng ramalangnge. Pikko carana namapaccing atitta, sehingga tidak ada satupun rasa benci kepada saudara muslim kita. Degaga to ipeddireng ati, Pak, ibu-ibu. Maka ko mapakkeni atitta e, insya Allah kita keluar dari bulan suci Ramadan, bukan hanya dosa-dosata Allah Ta'ala ampuni, tapi hatita juga bersih kepada setiap orang. Maka mudah-mudahan bermanfaat dan dapat kita amalkan dalam kehidupan kita. Hadza minni wa afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.